Whaatalofa atu le nei tai au fō, i le swafa malu o tātou li whaola o Yesu Kiriso. Whaatalofa atu i clusters o le Uniting Church, i lalo le Sinoti o Victoria ma Tasmania. Whaatalofa atu fo i le paia mamalu o Samoa, o mawhai o na maua mai le nei whaasalalauna. We acknowledge that we work and play and worship our God on the land of the Kulin Nation. And we pay our respects to their elders past, present and emerging, and pray for God's guidance as we work together towards true reconciliation. Tātou tapua I atu I le atua. Let us worship God. Ua whaalau loa mai e le langi le malamalama le mamalu o le atua. Ma o loo ta watu fo'i e le vani monimo ngā luenga a ona a au. The heavens declare the glory of God. The skies proclaim the work of his hands. Open our lips, O Lord, and our mouths shall proclaim your praise. Tātou tatalo. A whio mai oia ngā pa ia. Ia mātou whaia le nei ta pua inga. I le anganga ma le wha maone. Amen. O le tātou pese mō mua, whaafetai I le atua. Le au suina e le South Pacific International Christian Centre. Salul whaftai, mari whātoi singa, our prayers of adoration and thanksgiving. Tātou te talo,
le atua tolu tasi pa i ai. O le na whaia mea umalava. Ia mātango fie i o lātou lava tausanga. Le atua oe o le alofa, ma le alofa muti muti vale. Le atua oe mai le vavau e o lava i le wha vavau. O mātou poto poto, o mātou fisotai, i le nei tae au fou. I lo alofa ma lo wanga li lei. Mātou te avatu le vi inga, le wha manu ma le wha netanga. E sulai nai lo alofa ma lo wanga li lei ai mātou. E meise o le loa loa o lau fuafuanga. Whaftai le ola ma le malosi wa e fua i mai. Whai e ona whatau nui na tiu te mawhaiva wa e totofi ai i mātou. Whaftai fo i le whaolatanga wa e Sauniga ala ia Yesu Keriso, lo wale pele lo mātou wali whaola. E nā fio mai, a o mawala awina i mātou, ia mātou usiustai, ia mātou muli muli, i ala o lo fina ngalo. A o le ala lea o lo manuia mo i mātou. Whaftai le nganga pa ia lo mātou fisoso ansili. O le taito lua mai mātou, i le te leo teimi māso uma o lo mātou wola. E whaamatala loto ia i mātou, whaamanatu ia i mātou, a lau lau fina ngalo mo i mātou. Whaafitai po i lau tuspa ia, e o ngai o whaatonu e whaapoto ai i mātou, ia la uma o lau fina ngalo mo i mātou ma lau fuafuang. Mātou te talo le atua, o le anganga whaafitai ai mātou te talitonu. Te le lavo teimi i mātou te se i la luma o lau fio. Awa mai Yesu ia lau loa lofa tu noa ai mai se o le wha maanga longa wa e Sauniga ala i lona soifua atoa toa. A vele nā le toto mātou wali i wha aola. Na malingi sausawina ai mātou mai ro mātou se mau mātou le to. E angasala i mātou le vā mau mātou mātua, le vā mau mātou whanau, le vā mau mātou wa uso a tangata, mātou ainga, e vai mātou ma le loa loa o le lautele o atunu ma mea ua mātou nofo mau mawai. Ia e mātou talitonu, e angasala fo i masase i mātou le tātou vā. Le atua lo fai, ia wha mangalo, wha mama ia i mātou e ala i le toto pa ia o lo mātou wali i o Yesu Keriso. O le ala mātou wha afitai ma le wha atu isenga, stai mi o iluma i le mātou tāpua inga, moni moni matu o mātou manaonga. E ala i sua whapele o lo mātou alii, ma lo mātou whaola o Yesu. Amen. Almighty God, your word burst forth into our lives like glorious sunshine. You speak and our hearts rejoice. You command and our eyes are open. The sound of your voice brings revival to our souls. Your words are purer than the fine gold, true and righteous one, living word, light of our way. As we listen to your Spirit, may the words of our mouths and the thoughts of our hearts be acceptable in your sight, O Lord, our strength and our Redeemer. Merciful God, no matter how righteous we imagine ourselves to be, your perfect word reveals our imperfection all too clearly. No matter how hard we strive to fulfill the requirements of your law, we always fall short. We have forgotten that righteousness and perfections come not from rules and regulations of our times, but from faith. We have ignored the truth that your righteousness comes from faith in Jesus Christ. Gracious God, open our eyes to see all that we have accomplished is nothing compared to knowing Christ as our Lord. Let us count everything as loss
that we might gain heaven and be found blameless in Christ. In Jesus' name we pray. Amen. And hear the words of assurance. Hear the words of hope. Though the days seem to darken quickly, the brilliant light of your love and presence will always be a guide and comfort to us. This is the good news of Jesus Christ. Thanks be to God. Amen. O le whaitawina o le tusi pa ia. Ma wale tātou tusi whaitau. Evangelia na tūsia e mātaio. Tā pui losi fulu maritasi. A matai whaitau ma le whaiupotos fulu maritolu. E o atu i le whase fulu ma le ono. A reading from the Gospel according to St. Matthew chapter 21 and reading from verse 36 to 33 to 46. I'm going to read our lesson in Samoan, but the English translation is on the screen. Whetanai atu fo'i Yesu. Whalongo mai ia I leisi tala whatusa le nei. Na tato ina I leisi tangata se whatoanga. Mati whatamilo ai le pā. Na eri ai fo'i to tonu le mea e soli ai vine. Whai ai le whale leo leo. Wa uma ona whaia mea uma o nā umalanga ai lea. Wa o I le taimi o le fuata. Na awina atu lea e lea tangata na au auna I tangata na tuu iai le tausinga o le whatoanga. Na ia au maia ni fua o le whatoanga. Wa tapu e tangata na tausia le whatoanga au auna mawhai iai ni a mio le tāpulea. Wa sasa ina I rātou leisi. E whasiotia isi. A o isi fo'i. Wa whetongia I rātou I maa. Ona toi awina atu lea I le tangata pule. Isi au auna e sili atu le tōtele. A ua toi whai fo'i iai lea mio leanga e tangata na tausia le whatoanga. E pei ona whaia I rātou I au auna na o atu mua mua. Ua o I le isi aso. Ona awina atu lea I le tangata pule. Lona lava atari. Malona manatu. O le aama na ia e tangata tausi whatoanga. Ai na aia loa e tangata tausi whatoanga le atari o lo lato pule. O na whai ane loa lea o I lato. O le suli I le nei. A oti lo le tama. O mai ia. Tātou whasi o tia o ia. O na tātou pule ai loa lea I le whatoanga. O na puea lea o le tama I lato. Ma ua tosoina o ia I tua o le whatoanga. Ma whasi o tia. O le a laso o tau manatu. O le a le mea tau o na whai e le tangata pule I tangata tausi whatoanga. Pe a toi fo I mai o ia. O tali atu I lato. E matua wha umatia e ia nā tangata leanga. Matu watu le whatoanga I le tausinga a nisi tangata. Ina ia maua mai ai ni fua I taimi e te tauai. Whetala yatu Yesu ia te ilato. Tau te nei whai tau ea I le tusi upu nei. O le maa na la fua ina e tufunga whai whale. Wa avea ma maa tuli manu au pito luma.
O le mea lenei ua whaia I leli. Ua ofo ngia tele I la tātou vaai. O le mea lea o te whaia tuai ia te outou. E ave sea le malo le atua ma ia te outou, ma tui nā tui I tangata e mawhai o na maua mai ai ni fua. O whārongo si taulanga sili ma whalesaio I lana tala whaatusa. O na iloa ai lea I lātou. O lātou e whaatatau tonu iai. O lea, na taumawhai ai I lātou e pu e whaapāpata ia te ia. A ua whewhewhe I lātou I tangata. A wāna tari tonu tangata uma. O Iesu, o le perofeta ia. Whaamanuia mai le nganga o le atua ma whaamana malama ia I tātou. Ia winga Lotu o le nei tala o tātou whaitau ma whaalongo ia I le nei asusa. I tu mau ia te ia rona vi inga, nei o I le whaavavaula. Amen. Ia. E se fo I le nganga o le nei tala tātou whaalongo iai le nei asusa. O le mea ua mautinoa. O le nei tala ia e whaawau ina ai le tala sa tātou whaitawina I le vai I le asusana te nei. I le fisilingia e le awosi taulanga ia mali I pule o le kalesia. Ia le fisili le safa ia Iesu. O le a le pule. A o fea fo I au mai ai le pule lea I te whai ai ma e mori mauai. Whai ai au ngā ruenga I tangata. Ia. O le nei tala e se le tāua I lo tātou toi mana tunatu atiri. I lo tātou vāwhea roaroai I totonu ainga mai kalesia manuku. Ia e mai se lava lo tātou vā ma le atua. Se I toi puke a le atau le tala lea sa whaitawina. E mai le amatanga o le tala. Wa sa iei se tasi tangata iei lana whatoanga. Sa ia Sauniga lei le whatoanga. Ia whai uma iei ngā senga te tau o na whai. Le mea sori ai le Vineyard whatau e mawai le waina. O whai le pā. Ia e o lava I le mea fwele o whai le tawa. Fwele le vava ai ai. Ina ne iei nisi e otu e ngā oi pe whanea. O umana whai whatoanga o Sauniga lei. Ia ona tu inatu lo lea I nisi tangata po au auna. Lātou te whaia le whaiva o le teu. Lātou te vava aia. Ia, matau mo whai ina ia maua se fua le lei o le whatoa. A o mai teimi o le fuata po le teimi o le setselenga. Ia ona ave lea o le tuunga o le pule. Ia ae tuu nisi vaenga mo le au whai ngā ruenga. So, just briefly in English, this is perhaps a very timely story too for us as we think about what has been given, what has been gifted, what has been entrusted to us. It's a story about a landowner who built a vineyard. I know Australia's got a lot of vineyards, but there's a lot of preparation that goes into building and preparing the vineyard, and then give it to the tenants to look after. So when time came for the harvest, the owner of the land sent servants to collect his share. But the story tells us that all the servants, even the son, they were all killed by the tenants because greed got into them. They wanted to have the vineyard as their own.
thoughts, Easy, so manatwe whaari I le tala? I think looking at it, whalele pa tō mai I se tū maanga wha Samoa, tele au mātua, e po matai fo, tai, e tau mawhai ai whai mea le lei, a wale soifua māloloina o whānau, o ainga manuu ma e kālesi. Pei au le nei Tovine, e le I just hand a land over, an empty land. There's a lot of preparation na tū iai I le land, so therefore it can produce fruits, bear fruits. And I guess there's an element of hospitality tātou tū. O te manatua ia sioti nā mawatu ni meaalofa mai e kalesia o ngā lulu e ngā luenga. E whaasasa mātou ona ai awa e whapea o te something to be put away for visitors. E whapea e vālelea mātou pa ai I mea ai tā ua ia mō malo. The hospitality appears to be a gift given to our elders and therefore they're wanting to hand that down to our generation. And sometimes for us it's hard to accept that. E se sa o le banatu le na I le tala a wa fa mai o le ona le Tovine po le whatoanga. Ia le tēna e tāua. E le wha pēnā na whai Atua o mai o e ngā lulu e le whatoanga. Le ai, na matua tā pēna mai. Whai uma fuafuanga e o le siu manga, whai le pā, saunga le mū mea uma. Ona whato atu ui na atu lo lea I e tausia le whatoanga. Ia e sa ola lo manatu o ke matua foi a ui a iso se ai manatu le iso se matua ma ai na Samoa. E ia le nganga foi le puti a fai me le lei. Ina ia awa le tausinga o ni malo e fai atu I le fale ia po le ainga fo ia pi fa pena le nganga o le ona le Tovine. Fai fa le lei me le lei umala. Ia e pe o ia le ua pe o se tangata tali malo. A watu lo lea o le whatoanga. A la ua mai a le tele o mea ua. Ma wale mea o mai e tausi. Ma ai whare lei vele ma. Ia ma ua ne ia ni whale tonu. Whai le timu te whai mai a. A le ua mai o se taipe o se meaalofa. Even though o le whai mai le tala. They are tenants. Usa o kaka fo ia o mai e nofo ai ma tausi. Ai le o ninga e la tove. Le afo, le whatoanga. And I think one key aspect here as a tenant, that the landlord only sent his slaves to get what was the agreed portion. So if a pēla e lost out ia tenants, a vaenga i ngā lue ma keu. Ko so la fo i le la kou cut i le harvest. So there, I guess for the landowner, it sounds like a very generous landowner. So le ua whaasafua mai le tamao ainga o le ona le Tovine, o le ona le whatoanga. I le au whainga luenga, I rātou e tausia le whatoanga a o mai le taimi o le fuata, o le taimi o le senselenga. Iau na ave leo se vaenga mo le ona le whatoanga. A o tele o le fua o le senselenga. Ia, e mo le tausinga, e o so se meaalofa lea, mo I rātou le ngā lue I le Tovine. So, we're talking here about the gift that has been given by the vineyard owner to the tenants. There's a relationship that is established. And there is love, there is trust, there is hope for a harvest. But there is a sense of the giver is giving this gift and the tenants are the receiver.
So they establish this relationship based on this gift that has been given. And I guess the second point I see in this narrative is when that relationship is broken. Wa greedy gele your tenants, wale commit is a agreement in a whai ma le landowner. Lea wa atania ele nei tala le sawaina, even fasioti o owner, ia male alo o le landowner, the heir of the land. Tawa ia le mana o tele. Okay. Yeah. Wa ngalo ai le alofa. Ma ngā luenga sa tuina mai. A wā foi se meaalofa e toi fōa i atu i le landowner. I le netala, taulo mawa ufau, o le fisili ai atea, ua te fisili ai atea. O le a se meaalofa ua tuina mai i le atua i ate oe. La se meaalofa ua tuina atu i le atua i ate oe, ia malo ainga. Vai fisili le se meaalofa le atua ua tuina mai mo le ekalesia, mo le nuu, mo le atu nuu. Ia, ma le si manga le fisili. O ala ni ngā luenga o whai e au whai ngā luenga i le nei mea rofa ua tuina mai e le atua. What has God been gifted to you, and what have you done in response or to that gift that has been shared or given? Te lea tātou manatu i le tātou tūmanga whaasamoa. Te le i o meaalofa ma mea tāua o loo wātangia i le tamao ainga leo maua e tātou. A le mea mua le tau i e loo mawhau. O le tūmanga whaasamoa. Ia le pe i le mea whai le tau si mālo le lei. O le si mea tāua i le tūmanga whaasamoa. O le respect, o le whaaloa. E se le tāua o le nā mau ia po le vala o le tātou tūmanga whaasamoa. So se mea la vai ai Samoa, po le ainga, po le kālesia, po le whafo, pe o tangata. O le mau ale nā ea o mai mātua mo wha ia maua le nganga whaaloa. Whaaloa fo i le iei le lofa. E se tāua nā. Ia o i fo i si mea lofa tāua pe o tūmanga Samoa. Pe o le whanua masuafa. O le e tau tātou o uisia mea tō tino tāua mai e le atua. Mo Samoa. Pangalia, that's one of our busiest courts. Yeah. I said, well, fe ai ngā ika ngaka I suafa ma whanua wale ko ye se respect. I guess lea ngā pasi mai tua a ua mawai. O se whanoanoanga nā i a tātou o wai e a tātou le se a i ngā ele o iai le lui le na ua fe vai a inga ia ona o le onisi taimi o le sailinga o le pule le pule le au ma fo iai le tanga le nei o ave fo inisi o le manao tele ia onisi fo o manatu ala to na o la to o le ese manatu atu I fafo atu ona I tama la tafana o atala atu lisi loa le ainga ia le se mea o ia ua le vesi ai tō tele o nisi foi ua mai maua ele soifua finau I whanua finau I suafa e atatu tele o meaalofa ia ua tuina mai le atua ia mo le manuia e lea le manuia rana tātou ai manuia mo le atua ma tangata uma e pe whapena le au ngā fo I o le au mai no le nei tanga
tātou titiri tātou atu mana whasāmu. I think one of the precious gift po I mea sina Samoa e whatawina I lo o langa o le iatonga. Whaile I le sense whaile le a la tua sesi e totoma e le mawhai a whapea lei a le semea e ka mawhai ai ave so my mother would say that o le alofa lea it just gets passed on from one hand to another. Ele o se mea whaile le u mau e sesi o na o le alofa lea e whaali atu e ala le mea sina lea Samoa. Tāua le tātou manatu natu a vefole de tala o se whamanatu ia tātou. Po le ase Tovine po se whatoanga po se meaalofa o tui na mai le atua I ate oe. I ate oe malou ainga. I le tātou e kālesia. I le e kālesia keriso. I le tātou watunu o Samoa. Ia me se fo I meaalofa le atua. Le ua tātou sapi ai I le nei atunu I Australia o tātou no nofo whai maroa. I le whai ungo le tala lea. E se le tāua le au mai ngai mātai o le tala ia Yesu. Nā mata I le whatoanga ma le au whai ngā ruenga. Le ana mana o tele whasioti e o lava I le atari. O le e pei e atangia I le soifua, le maliliu ma le toitu o Yesu. Whautafo I le whai ungo le tala. E o toi o a Yesu se tasi o ana o onga tāua I tusia mātai. Whamai o le maa na tū la fo ina. Ia, a vea ma maa tū liman, le tau tala se la mo se lau se fuwa. O le maa na tū la fo ina. Pale visi, o le minga e o le maa lea o lo tau I le whatoanga. Ma tū le whatoanga lea na avatu o se pēni na tau tele, se meaalofa. Ai na melea e le au vai ngālue. Ia whai mai. E le whapena na whale tonu le nā fuafuanga. O na whaangalo ai lea o le Tovine. Le ai whai mai. A mai le Tovine. E ave su e nisi tangata e la tau te ngā lue ina ia fua mai. Ia whapena fui le te tonu fui o le tau toa I le nganga mātai o Yesu. Le whai mai le whai salam. O le maana tu la fua ina. A ua vea o se maa tuli maa. No se mea fau le a tupu mai. I le maliu o Yesu mano te toitu. O le au tele nā le wha moi moi. Tātou olai. O le mea aru fasili fo I le nā o le ua mai le atua. I la nai kālesia pa tātou umana. O lo nā aru pele o Yesu. Pa ule mea tātou ngā lue. I na I mawhai o na tali atu I le alofa o le atua. Ia ai me se fo le tali atu. Yo tātou suatanga. Ia. E suafa o tamā le alo ma le ngā paia. Amen. Ia o taimi nei o le taulanga. Tātou te talo. Le tuai o lava nei Sauniga le taulanga e tasi ai a feala ia Yesu lo mātou wali whaola. Wala wina foi mātou ia mātou whao ngā ina Tovine ma whatoanga. Meaalofa na e Sauniga ma tu lima mai ia mātou. Ina ia fua tele mai. Ma wale vi inga o lau fio. Mātou vi whaasoa iai I le ora nei. Ai mai se le ora atari. Panuia whapaia taulanga o sia fo ina na whanau. Atia e ai lo malo I so situ. I swafa pele o Yesu whaola lo mātou li, o mātou wole matatano atua. Amen. Tātou te talo mana oma. Tātou te talo. Loving God, if we are ill, strengthen us.
If we are tired, fortify our spirits. If we are anxious, help us to consider the lilies of the field and the birds of the air. Help us not to stockpile treasures from supermarkets in the barns of our ladders. And don't let fear cause us to overlook the needs of others more vulnerable than ourselves. Fix our eyes on your story and our hearts on your grace, O God. Help us always to hold fast to the good. See the good in others and remember there is just one world, one hope, one love, one everlasting love with baskets of bread for everyone. In the name of Jesus, the one who suffered, died, and was raised to new life, in whom we trust these days and all days. Amen. Ore tātou pese whaiu, o oe o loo maramarama, o loo usuina e le au whai pese Samoan Cyber Choir. Blessing of God Almighty, Father, Son, and Holy Spirit be with us this day and every day.